Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ элькунамы 28 процентэзлы улосчиосмылы грипплэсь вакцина пуктыны чакламын. Ӵапак али эмъюртъёсын нылпиослы прививка пуктылон ужъёс мыно. Вуыломы Кияса ёросэ. Шаркан ёросысь ужинтыянъя центрын туннэ нуналлы 160 пала уж утчасьёс. Соин артэ уж ӵектӥсьёссы но трос гинэ. Мар бордын ужпум, вералом. Ӵуказе «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потан радлыксы шараяськоз. «Мынам Удмуртие» радиоын меӵак эфирын жеребьёвка ортчоз. Туэ 9 толэзь ӵоже Удмуртиын 400 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын, отысь ог 70 квадрат метрез нимаз адямиосын лэсьтэм коркаос. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, улонниосты пуктон ог 3 процентлы йылӥз. Бадӟым уж нуиське «Егитъёслы квартира» элькун программа быдэсъяськем улсын. Туэ Удмуртиын 390 семьяос корка пырон лэсьтӥзы. Программа туэ южтолэзе гинэ улонэ пыӵаны кутскиз. Соя егит семьялы элькун бюджетысь субсидия висъяське. Солэн быдӟалаез 200 сюрс манетлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Нош квартираос эконом классъем. 1 квадрат метр улоннилэн дуныз рынокын дунъёслэсь ог 15 процентлы ӧжытгес. Матысь уйнуналэ Ижкарысь вань коркаосы шуныт сётэмын луоз. Туннэ 36 улон юртъёсы шуныт уг лыкты на. Шоркарын азьланьтӥсько на шуныт сётыны кутскем бере пасяськем гумыосты тупатъян-выльдон ужъёс. Тужгес но трос соос шоркарысь Октябрь ёросын. Ӵапак отын та нуналъёсы бригадаос ужало. Уйнунал ӵоже ужъёсты йылпумъяны чакламын. Собере ӧнерчиос пӧсь ву сётон сӧзнэтэз тупатъян борды басьтӥськозы. Вуоно арысен ожысь ветеранъёслы квартиразэс тупатъян-выльдонлы быдэн 80 сюрс манет висъяськоз. Юрттэт басьтыны быгатозы ожын быремъёслэн кузпалъёссы но. Соослы быдэн 20 сюрс манет коньдон висъяны чакламын. Арлыдоослы юрттонлы бадӟым саклык висъяське. Кылсярысь, коньдонэн юрттэт сётӥське газ кысконлы, протезъёслы, пӧртэм праздникъёсты радъянлы. Со сяна, нимысьтыз программая арлыдоосты компьютерен ужаны дышето. Туэ 500 котыр адями тодон-валанзэ будэтӥз ни. Ар пумозь эшшо 400-лэсь уноез компьютерен ужаны дышетскоз. Белоруссиын выль президент быръизы. Витетӥ ползэ ини ваньмызлэсь трос куара люкаса вормисе потӥз али ужась президентсы Александр Лукашенко. 87 процентэз калык быръёнъёсы пыриськиз. Куара сётон ужрадлэсь мынэмзэ чаклазы, эскеризы сюрс пала наблюдательёс. СНГ-лэн кенешезлэн ёзчиез луыса Белоруссие вуылӥз Кун Думаысь депутат Николай Мусалимов. Ми соин телефон пыр герӟаськылӥм. Ваньмыз соберисьёс верало, милям уг поты Майдан татын Белоруссиын мед луоз шуыса. Татын ведь туж шӧдӥське, всё спокойно, размеренно улон мынэ, и ваньмыз ужало. Лукашенко басьтӥз 83,5 процент, вера, кыӵе тӥни солэн али авторитетэз татын. Калык солы оске, мон туж вылӥ дунъясал татын президентэз ортчемлы. Соин ик сӥзем потэ, азьлань гинэ мед Белоруссия мыноз вуж выль президентэн. Туэ элькунамы 28 процентэзлы улосчиосмылы грипплэсь вакцина пуктыны чакламын. Ӵапак али эмъюртъёсын нылпиослы прививка пуктылон ужъёс мыно. Врачъёс анай-атайёсты сак кариськыны косо, вакциналэсь палэнтӥськоно ӧвӧл. Берло дыре тросэз палэнысь вуэм адямиос паласькись висёнъёслэсь утись эмъюм пуктытэк кылё. Солы луыса эпидемия кутскем бере висён эшшо но золгес кужымзэ возьматыны быгатоз. Гриппен черлан нырысетӥосыз учыръёс коньывуонэ пумиськыны быгатозы ни, шуо эпидемиологъёс. Югдурлэсь утиськон понна туэ вакцинациез вазь, гудырикошкон толэзе ик мытӥзы. Нырысь ик прививка пуктыло покчиослы, солы луыса элькунысь котькуд эмъюртын висисьтэм муртъёс понна нимысьтыз нуналъёс висъямын. Прививочный нуналмы милям четверге. Мамаос нылпиосынызы приёме пырало, приём здоровых детей, отдельный кабинетмы милям. Врач учке, мерта температуразэс, согласие мамалэсь обязательно прививкае басьтӥсько, мамаос гожтӥсько, и собере лыкто мынам кабинетам. Грипп висёнэз вӧлмытӥсь инфекция арлы быдэ воштӥське. Солы луыса выльдоно луэ вакцинаосты но. Туэ черлэсь утиськыны «Гриппол плюс» юрттоз. Тазалыкез утёнъя министерстволэн планэзъя сӥзьыл ӵоже элькунамы «Грипполэз» 200 сюрс нылпиослы но 2 сюрс пинал ваёно нылкышноослы пуктозы. Покчи нылпиослы сое 6 толэзь тырмем бере пуктыны кутско. 76 процент уже лэсьтӥм, но сояз арня куспын уже 100 процент лэсьтом, быдтом. Согласно распоряжению Минздрава, со озьы гожъямын. Пуктыны кулэ вакцина нылпиослы 9286 адямилы, нылпиослы. Туннэ вот пуктэмын 971. Вакцинация нуналлы быдэ мынэ. Таяз арня куспын Киясаысь шоръёзо школаысь но нылпи садъёсысь пиналъёслы прививка пуктыны чакламын. Ёрос эмъюртъёсын сяна, Кияса ёросын 18 фельдшеро-акушер пунктъёсын но кык врачебной амбулаториосын бригадаос ужало. Туннэ нуналлы ёросэ вакциналэн куинетӥ партиез вуэмын. Таиз нылпиослы на. Вуоноосыныз быдэ вуэмъёс но черлэсь утиськыны быгатозы. Дышетӥсьёслы вакцина ваемын ӧвӧл ай, соин ик ӧз на пуктылэм, но азьланяз ваёзы. Каждый ар басьтӥсько бере, таяз аре но басьто. Юрттэ кадь потэ, сокем температураен но курадӟоно ӧвӧл, сокем секыт висёно но ӧвӧл. Огъя элькунамы 400 сюрслэсь ятыр вакцина вайыны чакламын. Дышетӥсьёслы но нылпиослы сяна, матысь дыре грипплэсь вакцинаосты мукет удысъёсын ужасьёслы но пуктылозы. Соос пӧлын врачъёс, студентъёс, мер транспортын ужасьёс. Мукетъёсыз мылкыд карисьёс ёрос поликлиникаосын прививка дун тырыса пуктыны быгатозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Калыкез нуон-ваён удысын тыршись предприятиос билет дунъёсты 20 манетозь ӝутыны куро. Валэктэмзыя, компаниос ыштонъёсын ужало. Тодады вайытом, билет дунъёс берлозэ ӝутэмын вал кылем арын южтолэзьысен. Билет дунъёс йылэтэмын ӧз луэ ке, предприятиос куашканы быгатозы, шуо ӧнерчиос. Угось ыштонъёс миллионъёсын люкаськизы ни. Со герӟаськемын кизер эстӥськонлы дунъёс, кредитъёслы ставкаос будэмен, озьы ик пассажиръёслэн лыдзы кулэсмемен. Соин ик туннэ нуналэ возиськись дун 17 манет уг тупа ни. Со сяна, мынӥсь-ветлӥсьёс пӧлысь ог 25 процентэз льготникъёс луо. Туэ тулыс транспортникъёс таӵе ик вазиськонэн потӥзы вал ини, соку куронзэс санэ ӧз басьтэ. Таяз арня пумын дунъёсты будэтонъя кенешон ортчоз. Будэтоно яке ӧвӧл, пуктэт кутоз нимысьтыз комиссия. Куарусён толэзь ӵоже Ижкарын ужлы кулэяськисьёслэн лыдзы 2 процентлы кулэсмиз. Туннэ карысь калыкез ужен тӥянъя центрын 2800-лэсь уно адями учётын сылэ. Соин артэ пусйыны кулэ вакансиос сярысь но, соос мийым сярысь шӧдскымон ӧжытгес кылизы. Но Ижкарысь предприятиос туннэ 7700-лэсь уно ӧнерчиослы кулэясько. Шаркан ёросысь ужен тӥянъя центрын туннэ нуналлы 160 пала уж утчасьёс. Соин артэ уж чектӥсьёссы но трос гинэ. Мар бордын ужпум, таяз адӟытонамы. Туннэ Шарканысь калыкез ужен тӥянъя центрын 160 пала ужтэк кылемъёс лыдъясько. Ӝыныезлэн вань шоръёзо ӧнерия дышетскемзы. Нош мукетъёсызлэн шоръёзо школаез быдтэм аттестатсы гинэ. Соин уж сётӥсьёслы тросэз уж утчасьёс уг тупало. Нырысь ик кулэ вакансиосъя рабочей профессиос. Нош лыктэмъёс, кинлэн уж утчало, соос уггес тупало. И соин ик тани кин кулэ и кин уж утча, соос уг тупало. Не соин, что уг тырмы ужо, а, кызьы шуо ӟучен, несоответствие спроса и предложения, вот сыӵе учыр тупамен, соос вот уж шедьтыны секыт. Ужпум сылэ мукетыз бордын но. Али калык бадӟым коньдон сьӧры уиське, нош тросэз, уката гурт удысын, уж чектӥсьёс бусьтыр уждун тырыны уг дырто. Вераны кулэ, туннэ нуналлы ужтэк кылемъёслы сётӥськись пособилэн быдӟалаез 5635 манет, тужгес ичиез 977 манет. Соин куд-огез малпаське выль ӧнер басьтыны. Соин валче ужен тӥянъя центрын нимысьтыз радъяськись курсъёсы трос калык гожтӥське. Охранникъёс дышетскизы, трактористъёс дышетскизы, погрузчики дышетскизы, оператор ЭВМ дышетскизы. Охранникъёс туж тросэз нефтяникъёс доры мыно ужаны. Соос дышетско ини, со кытчы ужаны мынозы шуыса, соин дышетскыны мынэмын тросэз. Бадӟым уж нуиське на калыкез мерлыко ужъёсы но огдырлы ужен тӥян программая. Огдырлы ужен тӥяськем адямиослы пособизы вӧзы ватсаса материальной юрттэт сётӥське. Тросэз сыӵе ужъёсы интыяськыса весяклы ужаны кылё. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кияса ёрос 90 аръем юбилейзэ пусйыны дасяське. Котырес лыдпуслы сӥзем сӥё-дано ужрад вуоно арын гудырикошкон толэзе ортчоз. Юбилейлы сӥзем огъя ёрос план-проект кылдытӥзы ни. Программаын историлы, лулчеберетлы, гурт улонлэсь ӟечлыксэ будэтонлы сӥзем ужъёс. Соос пӧлын сюресъёсты, ву, газ гумыосты, дышетсконни юртъеръёсты тупатон, данъян пулэс, синпелетъёсты выльдон но трос мукетыз. Физкультурно-оздоровительный центр, сыӵе бадӟым милям объектмы туннэ ӧвӧл али. Стадионэз лэсьтон ужрад тоже уже сое кадь та аре ик кутскыса, малы ке шуоно, 2018-тӥ арын постановлениен правительстволэн чакламын ини, что гужем шудонъёс ми дорын ортчозы шуыса. Малпанъёсты быдэстон понна али ёросын нимысьтыз кенешонъёс радъясько. Оргкомитет матысь дыре Киясалы сӥзем фильм но книга поттон борды басьтӥськоз. Со сяна, котькуд гурт муниципал кылдытэтъёслы но эштосъёслы нимысьтыз тупатъян-радъян план кылдытыны косэмын. Малпанъёс ар куспын быдэсмозы, али валтӥсь шуг-секытъёс уксёен герӟаськемын. Солы луыса ёросын нимысьтыз фонд кылдытэмын. Уксё люкан борды ёросын улӥсьёс, эштосъёс, ужбергатӥсьёс басьтӥськозы. Ӵуказе «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн 17-тӥ коньывуонэ сцена вылэ потан радлыксы шараяськоз. 14 час 10 минутэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз пусчелтон кутскоз. Кинлы кин бӧрсьы потоно сцена вылэ, кинлы мытоно, нош кинлы йылпумъяно ӵошатсконэз, ваньмыз тодмо луоз ӵуказе. Пусчелтон ортче меӵак эфирын. Со понна радиолэн студияз люкасько конкурсэз радъясьёс, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн но «Удмурт кенеш» огазеяськонысь кивалтӥсьёс. Лыдпусъёсты кыскыса, соос конкурсантъёслэсь сцена вылэ потон черодзэс кылдыто. Туэ удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» вожвылъяськонэ 14 ёросъёсысь но каръёсысь усточиос пырисько. Котькудзы соос асьсэ ёросазы вордӥськем яке отын улӥсь муртъёсын кылдытэм одӥг кырӟанэз быдэстозы. Соослэн ваньмызлэн ик валамон сюлмаськонъёссы али, огыр-бугыр мылкыдъёссы ваньмызлэн, юанъёссы туж трос. И ӵуказе 2 часысен эфирез кылзыса, ми соослы тупен-тупен валэктомы, кӧня лыктыны кулэ «Аксион» культура дворецэ, мар соос карыны кулэ луозы, кызьы радъяськоз репетиция. Озьы ик меӵак эфирын ӵуказе тодмо луоз черодзы, кин кин бӧрсьы потоз, ортчытомы жеребьёвкаез. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.